You see here, kid, you gotta just go for it. Don't think about what comes after or what came before. You just gotta bend your knees, take a deep breath, and jump. And you might think, what if I fall? Well, what if you don't? What if you fly? Don't tell me that you're sorry when you were thinking of me. No, don't tell me that you're sorry when you were thinking of me. No. Historia dziewczyny, młodej Pauliny, o dobrej opinii, kochającej familii. Nikt tu jej nie winił, urodziła się w biedzie, słabo w wiosce się wiedzie, masło chlebi będzie. Jest liczna, wrażliwa, inna niżej koleżanki. Nie wciąga kiranki, książki, notatki, kartki. Odkłada pieniążki, ciągle w stanie wolnym. Chce znaleźć swe szczęście i opuścić to miejsce. Siostrze się udało, wyjechała za granicę, do słonecznej Italii, na podwórku palmy. Pierwsza z całej piątki, przestała karmić gąski. Ma swoją rodzinę, a w Polsce są na chwilę. Szczęście jak motyle, ulotne jak chwile. Brat w wypadku ginie, smutek pogrąża rodzinę. Paulina chce do raju i to jej się udaje. W ręku trzyma bilet do Malty w ciepłe kraje. Don't tell me that you're sorry when you were thinking of me. No, don't tell me that you're sorry when you were thinking of me. No. Il-wasla taħħa kienet pass eqreb lejn is-suċċess. Mara intelligenti tesplora dal-globu kompless. Hawnhekk timxi fejn timxi, il-pis qatt ma jkun l-istess. Imma Paulina Marija ma kienx tifhem ma hekk. Meta jkollok qalbek twajba bil-kuraġġ fl-ola livell, minx ħatibża timxi waħdek f'dinja mħassra bla rispett. Kella l-Malta f'qalba kienet tiġi hawn għalhekk. Studenta eżemplari mfawra mħabba partijek. Soldata vera li ddefenda drittijiet tal-mara. Poeta li ħadħalli impatt fil-preżent u fis-snin ta' wara. L-annimali dejjem kienu jiġu l-ewwel ħaġa li tmur titmagħhom kienet turi kien veru kienet umana. Kellek tkun fil-post ħażin, fil-ħin ħażin. Jgħiduli jalla jiġbor l-anġli qabel il-ħin. Grazzi ta' dak kollu l għamilt hawnhekk tul dan iż-żmien. Kun naf li tibqa' f'qalbna sal-jum li jiskadu l-jiem. Don't tell me that you're sorry when you were thinking of me. No, don't tell me that you're sorry when you were thinking of me. No. Religion asks us for acceptance of their views. Do you remember what it was like when they held most influence? Imagine they still did. 90% of us would be at the stake had that been the case. Before you get all buttered up about religious people crying about being persecuted, remember their past and remember what religions do when they have power. You might wonder why some of them seem nicer today. They are losing power, that is why. In religious fervor, neither morality nor religion comes anywhere near in touch with reality. Nothing but imaginary causes. This purely fictitious world distinguishes itself very unfavorably from the world of dreams. Grzech pierworodny, co to kurwa są za bzdety. Od narodzin winny, zbesztany jak kretyn. Dlaczego masz być chory, słaby, przestraszony? By cię kontrolować, byś był zniewolony. Krwią ziemia nasączona od religijnych wojen. Powietrze przesiąknięte cierpieniem i terrorem. Woda pełna kości w imię Boga mordowanych. Ogień spalał wszystkich zgodnie z rozkazami. Dlaczego ofiarami są tak często małe dzieci? W klasztorze zakonnic nikt nie zna odpowiedzi. Za celibatem, orgie, narkotyki, alkohol. Mordowane noworodki są chowane pod podłogą. Na stosach płoną książki, wiedza jest zakazana. Płoną na stosach ludzie, herezja przyklepana. Trzymają rozwój w ryzach, by hodować barana. Liczy się tajemnica, w Watykanie trzymana. Wrogowie duchowości odrzucili naturę. Odgrodzili murem tych, co idą za rozumem. A ty uświadom sobie, że też jesteś Bogiem. Oni są dowodem zabicia iskry w tobie. Gniazdo pedofilii, największe na świecie. Gwałty i morderstwa, to są zwykłe śmiecie.
życie. Czują się bezkarnie, śmieją, że kusi ich diabeł. Diabeł was rozliczy, bo jest adwersarzem. Kościół już się kończy, dni są policzone. Nie macie ochrony, legion idzie w waszą stronę. Odpowiecie za zbrodnie zrobione na ludzkości. Rzucone są kości w imieniu wolności. Czas apokalipsy, idą nowe zmiany. Życie w duchowości otwiera nowe bramy. Samoświadomość tego, co wewnątrz nas uśpione. Burzy stare mury, nigdy nie powstaną nowe. تجوديكاشك في الاخر ما ترشقوني جوديكات الموت تستنيك بحال ما تستنى للكل تجدين الفيريتا بحال شفرة اللي تعطى من الزوج نهات تبريتك الكلمة تعلى وتعيش حياتك طب بنيدم من دنات الكونتراست والبيلانش مش بحال ما كريستو كنقال متى كون زاير كينو الموني يلا يخوب الكل اما البروبليما مش هلا الزمانات جبرت كاخ داون البروفيتي فولو تعملوا خفنا خسارة من تحت وما نعرفش كيف تبقى تيكلي انت كريستيان تفخر لالا بفمك متى في مخك تنسى بيان تنغان انت منتيش من استروتالك انت فينشي ضربة البيان ساكن ودهلين الناتشو منك خارج للنمار بالكلام اللي انتقال الفولنرابل دايم مرلار بيش للنوشنت ستوبراتا وميير سيرال وردار كونفرزيوني بترابياش قد تحسبني شخمار ميزوجينيست وهوموفوبيك وبسطك مش فوق دين لار بيش تبريت كالمهبة تريد تكون معمول من المهبة مش محسر من جوا بخفناش نشل من برا وتيج تيت فوق دان الانفر من ديش خاتمبرسيوناني نمن في حاجة واحدة يلا بس يستاي جوديكاني. The latter reflects reality, whereas the former falsifies, depreciates and denies it. Once the concept of nature was taken to mean the opposite of the concept of God, the word natural had to acquire the meaning of abominable. Religion should be the standard euphemism for spirituality. The accolade placed among the religious mind is unjustified. I find this the essence of evil, and the ominous revelation brought to birth by the abuse of human nature. You see here, kid, you gotta just go for it. Don't think about what comes after or what came before. You just gotta bend your knees, take a deep breath, and jump. And you might think, what if I fall? Well, what if you don't? What if you fly? Don't tell me that you're sorry when you take it off me. No, don't tell me that you're sorry when you take it off me. No. Historia dziewczyny, młodej Pauliny, o dobrej opinii, kochającej familii. Nikt tu jej nie winił, urodziła się w biedzie, słabo w wiosce się wiedzie, masło chlebi będzie. Jest liczna wrażliwa, inna niżej koleżanki. Nie wciąga kiranki, książki, notatki, kartki. Odkłada pieniążki, ciągle w stanie wolnym. Chce znaleźć swe szczęście i opuścić to miejsce. Siostrze się udało, wyjechała za granicę do słonecznej Italii, na podwórku Parmy. Pierwsza z całej piątki przestała karmić gąski, ma swoją rodzinę.